Mverani masewero a Afapkona pa MBC Radio 1 lachitatu lilonse nthawi ya 4:45 madzulo komanso lachisanu nthawi ya 5:30 madzulo. Pa MBC TV mapulogalamuwa adzikufika lachitatu nthawi ya 5:05 komanso loweruka nthawi ya 11 koloko mmawa. Mu pulogalamuyi mudzimvera ndi kuphunzira mmene mungasamalire mbewu, doti la m'munda mwanu, komanso kufunika kugula mbewu mu mashopu ovomerezeka. Takumananso program ina yati mvetse kuchokera kuno ku kanema wanu wa MBC. Dzina langa Blessings Chereuka. Tulandireni nonse pomwe kutitsatira pa MBC Radio 1. Cholinga cha program yati mvetse timafuna kuti pamapeto pake pakukambirana kwathu muthe kutolapo ziwiri zitatu mumvetsetse zina zikuchitika chifukwa chani zikuchokera kuti zayambira pati ndeti mabwera ndi akatswiri osiyanasiyana omwe amabwera ndithu kudzasakatula nkhani zosiyanasiyana mprogram imene iyo. Ndili ndi Steve Dakalira ndakulandira. Zikomo kwambiri Blessings. Ndili ndi Kevin Pegasambo zikomo kwambiri takumananso lero. Zikomo kwambiri. Komanso ndili ndi Mr. Humphrey Mvula. Ndathokoza kuti mabwera mprogram imene. Zikomo kwambiri. Program yathu nkhani yoyambirira bungwe lomwe likutchedwa kuti Saulos Klaus Chilima SKC Foundation lakhazikitsidwa dzulo. Mwamba kwambiri tinaonapo president a dziko lino komanso mayi akunyumba, mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera akukhala nawo pa mwambo waukulu, mwambo ochititsa chidwi. Tikhale tikukamba ziwiri zitatu za mwambo umene. Mwina koyambirira lero ndiyamba ndi Mr. Sam. Munayembekezera zomwe zinachitika dzulo? Nayembekezera. Ndipo tinakambanso asitinkizana kuti zina zimene tinaganizira ndi mmene zinakhalira. Kuti anthu ena sanapezekeko pa zifukwa zimene ife timafotokoza. Koma I think